Ajawui khamataiya paobing. NPF candidate Khashim Vashumwui election campaign halang vāshung haira. Jiribam shong election wui rot khamaratli political party wui mina ramnao khanili shaomi kahai pao samphangda lei. Prime Minister Narendra Modi aya Imphalli kashuna khawui vang ungda BJP li katomlu da khanmet ungkhom haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimikna pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. NPF candidate Khashim Vashumwui election campaign halang vāshung haira. Rani chili halangwui headman HL Ungmalingla vāzangda MLA Khashimna halangnaobingwui vang tarākha sāmihaida lei kachi hi hānga. MLA Khashim Vashumna khamatuili kahāng halang khalattawui candidate khalei chili khayāshida ana ram chili campaign mavāzangngai sāmana da hānga. Chithāda sāda puilila mavāmana chiya, kha unit china request sāhaokada khavā kasāna da hānga. Free and fair election sāsa kachi hi hāngda candidate ningkachāng ngatei khangarokwui eina rot khamarat mashok ngasakalu, chingri eina election sāda sāsa da Vashumna kasatsanga. Tribal MLAs tarākhana haokaphokliva ADC bill li katoma, kha bill chili katom chingfuda khalei party chi NPF mang ngasāsāya kaja kateibingva party wui ningkachāng eina vaihaowa da NPF MLA china hānga. Naga issues hi elections atam mangli khuikaka chiya da ngazekda khaleili Khashim Vashumna ngahānkada Naga political issues wui maram hiva final solution masamphangranglakha eina tangda khuikaki kachina da hānga. MLA Khashim Vashumwui chief agent John Ralengna Congress party li kasāngkha zatsālaga NPF party li vākazang chi India sorkar eina NSCN-IM na shoi sākahai framework agreement li katomda vākazangna kachi hi hānga. Advocate Sira Khare, NPF Ukhrul Division Vice President Sowung Wungram, ex ADC members Paothing Vashum eina Thuingahan, Chingai Kendra NPF Youth Wing Secretary RK Thotmathing hibing hila rani chili vāzanga. Jiribam shong election wui rot khamaratli political party wui mina ramnao khanili shaomi kahai pao samphangda lei. Rot khamarat khamkhui khavai Jiribamli CrPC section 144 haida lei. Restriction chi ngazin pung 6 eina haophokda ngathor pung 6 eina tangda haira. Angaret mamathāsangranglakha eina tangda haivāki kachina da hānga. Pao samkaphang athishurda Bharatiya Janata Yuva Morcha wui ot kasānaona rival political party wui mi khanili shaomihaowa da hāngda khaleina. Otshot hi mathang Latingkhal Gram Panchayat li kashokna. Latingkhal Gram Panchayat wui mibingnala otshot chili protest sāhaira. Sāzā kahai khani chi Jiribam eina Silchar arishangli ngahāda lei chiya. Prime Minister Narendra Modi aya Imphalli kashuna khawui vang ungda BJP li katomlu da khanmet ungkhom haira. Manipurli reikasang khuirā kahai BJP wui vang vote milu da Prime Minister na hānga. Prime Minister khaungli makhamayā group kaikhana boycott sāsālala mi tarākha rāpapamda yarui khavā hi human chain maningla human wall na ngarokkhui haira da Prime Minister na ningyāng unga da hānga. Modi na Congress li khetkhuida kahāng Congress na tui kahakhak hi ya matuiya. Kha party china kaphung eina tampakli khangakai khuirāmiya da Modi na hānga. BJP sorkarna reikasang khuirāmi kahai phei chitheida Prime Minister na kahāng, rida tara connection 45 leikasā chi BJP wui azingli lakh 3 lāngda pipe water connection leihaira chiya. Railway lines Imphal ungshungrāda lei kachi hi hāngda, rail unghaiakha Thailand eina Myanmar nguripai haira. Kala Manipur na East Asian countries lila connect sāpaida, china leiwui vang international hub ngasāra da hānga. Shim makhaleibingwui vang shim semkhami, power connections, stove, LPG connections hikathā mihaira, kala National Highways semkhami hikathā maram Prime Minister Modi na hāngda sorkar kateina masāmimana da hāngkhuiya. Prime Minister Cares for Children Scheme wui vang mingchan sākhavai atam kasei sangmihaira. Naoshinaobingwui vang semkhami Prime Minister Cares Scheme chili mingchan sākhavai atam chi achā kachāng kuphai kasāna. Kha chi Ministry of Women and Child Development na ajawui tarik 28 eina tangda atam midalei. Hāngda khalei scheme hi COVID-19 mimawui eina ava avā mawon sākahai naobingli katom mikhavai Prime Minister Modi na achākum semmi kahaina. Prime Minister Cares for Children Scheme china beneficiaries bingli health insurance, katam kashili ngachonmi, la zingkum 23 kakashung eina lupā lakh 10 shikha financial support mira chiya. Madhya Pradesh shong COVID-19 restrictions leikasā khuishok haira. Coronavirus kakazā suitāda COVID positivity rate 1% la makāthura kachi hi hāngda angaret mathāmei haokada night curfew la khuishok kahaina da Chief Minister Shivraj Singh Chauhan wui office eina tweet sāya. Sorkarna restrictions maparsālala yaruina COVID appropriate behavior shurphalungra, kala phanit phanao atamlila mayangra haipaimana da Chief Minister china hānga. Yaruina mask sangngarok kala social distancing shura kachi hi kachihānna da Madhya Pradesh sorkarna kapishoka. Prime Minister na Luwang Shangbamli mavāshungranglakha Cabinet Minister Th Biswajit na khamatuili Congress li tarākha khatkhui haira. Manipur mang maningla India ngaleili Congress na khamung atamli chakshi ngasak kahaina kachi hi Biswajit na hānga. Congress wui atamli bandh blockade hi yāshok, la yaruina Inner Line Permit System kapolila mi tarākha sāzi kathila shoka, kha kasāngkha porāhai kasā Inner Line Permit chi BJP na khuirāmiya kachi hi Biswajit na hānga. 2017 election masāranglaga BJP na tuingashit kahai saikora sāmihaira kachi hi Minister Biswajit na hānga. Prime Minister wui mantra Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas hina khangachei tarākha khuirāmihaira da Minister Th Biswajit na hāngsanga. Mizoramli masāngla motor racing track semhaora. Motor racing track eina sports complex semkhavai Mizoram State Sports Council eina state owned REC Limited na shoi sāngarok haira. Mizoramli semki kachi motor sports racing track chi Eastern eina North Eastern India li khareng sāki kachina da Sports Minister Robert Romawia Royte na hānga. Racing track chi Lengpui Aizawl wui pamli semki kachina, chi kasemli lupā crore 10 kāra da Minister china hānga. Election wui vang khangachā polling station li khanmat vākhamili mazangraki kachi absentee voters bingwui postal ballot polling haophok haira. Hi Imphal West District wui Assembly Constituencies 13 wui vang horthang haophok kahaina. Absentee voters sāda shim eina postal ballot chiphun kapai mi 3278 kāda lei chiya. Chili differently abled persons eina khararnao zingkum 80 lāngkahaibing zangda lei. Imphal West District wui absentee voters bingna khanmat mikhavai shim shimli vākhavai polling teams 55 chiho haira. Absentee voters 989na athumwui khanmat sangmi ngarok haira chiya. Polling team na mavākashungbingwui vang khanao thama vāluishitkida leida lei. Prime Minister na Imphal li ungsorlui haira da Congress wui Jairam Ramesh na kahāng Manipur li COVID ari full coverage leiya da Prime Minister na hānga. Kha Manipur va vaccination rate chakshimeikap kachili zangda khaleina da Ramesh na hānga. Prime Minister na kahāng Manipur li balance development khuirāmida khamong pheili administration vāshung haira, kha kachangkhatva BJP sorkarna Autonomous District Councils elections la masāmila chiwui khamong shungkhami haida lei. Kala chi grassroots eina hills wui democracy sākathatna da Jairam Ramesh na hānga. Congress atamli power sector mamathāmana da Prime Minister na kahāngli ngahānkāda Congress sorkarna power sector reforms khuirākhamiwui vang 2015 to 16 li sorkarna award la miya kachi hi Jairam na hāngsanga. Palm oil plantation na Manipur wui farmers bingwui vang kaphā ngasāra da Prime Minister na kahāngli Jairam Ramesh na khetda kahāng. Palm oil plantations na Manipur wui farmers bingwui vang kaphā ngasāra da Prime Minister na kahāngli Jairam Ramesh na khetda kahāng. Palm oil plantation chi kachangliva palm oil companies kahak khani kathumli ngalei zangda katong chi transfer kasā ngasāra da Congress wui kathāna china hānga. BJP sorkarna Manipur li railways khuiung khami marlak eina Prime Minister na kahāng chi kachangkhatva railways chiwui project ot manga 70% lāngdava Congress na 2017 li kupmi kahaina da Jairam Ramesh na hānga. La Manipur wui fundamental issues AFSPA, MSP, rashongra darkar kasā, youth bing ot masamkaphang, kankhana otyur aman kakā, ari arai lei kasā hikathā hiliva Prime Minister na khiwui vang khituikha mahāngsangthu khala da Congress MP Jairam Ramesh na hāngsanga. India wui vaccination drive kasāli aya eina tangda vaccine dose mikahai crore 175 kashung haira chiya. Active case 0.42% eina leidalei, recovery rate 98.38% eina leidalei chiya. Latluida khamataiya paobing. NPF candidate Khashim Vashum wui election campaign halang vāshung haira. Jiribam shong election wui rot khamaratli political party wui mina ramnao khanili shaomi kahai pao samphangdalei. Prime Minister Narendra Modi aya Imphal li kashuna khawui vang ungda BJP li katomlu da khanmet ungkhom haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.